Ditemi anche voi se questo cane è la vita Io lo voglio per regalo Io lo voglio per regalo, il mio compleanno è tra poco Regalatemi un corgi Grazie Ciao tutti, è la seconda volta, perché è la prima volta, non è partita Oggi sono qui io insieme a... The God E... No, Bon Berni Sono qua per fare una challenge insieme a lui perché penso sia più divertente farla non da sola E è la challenge Se balli o canti, perdi Quindi ci sono tipo dei video musicali tagliati, messi insieme E noi dovremmo cercare di resistere dalla tentazione di cantare o di ballare C'è una cosa nuova perché io penso che sia molto molto complicato E è abbastanza impossibile riuscire a non cantare e non ballare Quindi io sono sicura che canteremo e balleremo almeno una volta Io ce la farò O più di una volta Perché altrimenti ci metteremo una bella molletta Cioè se inizierà a cantare io le metterò una molletta dove voglio in faccia Anche da altre parti Tipo nei capelli così Io te la metto nel colon Nel colon Iniziamo Stai mica cantando? No ma non sto cantando Le canzoni sono belle Ma stai ballando così non vale No è la mia Ho gli spasmi Ma che faccio? Ho gli spasmi e i nervi Quanti ricordi? Mi sto tenendo perché Non l'ho ballato Ha ballato Non è vero Ha ballato Non è vero Ha fatto Ma non era da Cos'era non era neanche Ho gli spasmi Ho gli spasmi Ho i problemi Eh lo so mi dispiace Dove te la mettiamo? Te la mettiamo No no L'occhio no Andiamo avanti col video Shrek Ma questa non la conosco A me si Io non riesco a vederti Ma si che mi vedi Cioè appena mi muovo Mi vedi Ma stanno facendo Eh adesso non vedo lei Cos'è sta posizione? Oh non vale neanche in playback In playback vale Mi sto schierendo la voce Non è giusto Sono concentratissimo Ho degli spasmi muscolari Te lo attacco un altro No cosa mi fa cagare Bailando Bailando Ho gli spasmi Ho gli spasmi Stoppa Il pezzo non mi ha beccato Chi? Hai ballato No non ho ballato Il cuore? Il secondo c'è Ah Ok iniziamo Cosa fai? La madonna Cosa fai con le spalle? Ho degli spasmi Madonna No questa non mi piace Non mi è piaciuta Manca me Beh ma che macchina Ha un po' di culi va Io non ho mai capita sta canzone Passa il tempo a fare Fa cagare Fa cagare In playback si può No non si può manco in playback Ma che scusa Mi fa male la guancia Stai ballando Stai ballando Oh you need Is never a penobili Sì sì Vieni qua Non la bocca No non la bocca Ci sta Sì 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 Ci sta Ci sta Vabbè tanto non mi fa male Ora sei tu Tancamon Sono l'Odi Che canzone è? Ah è quella La ragazza di Calvin Harris Giusto? Oh Wikipedia Vabbè Mi sta tenendo un sacco C'è gli spasmi C'è un po' di terremoto È un brinco di freddo Sfiga Nella bocca così non posso più sentirti No no Ti prego Ho una carie Ho un sacco di carie È bella sta canzone Aia Ma sta cascando Ho l'orecchio così lungo Aia Sturami l'orecchio Non lo so Hai cantato Aspetta Stavi cantando No stavo ruttando Eh sì vabbè Io mi chiamo Giorgio Ho mangiato Stavo ruttando Ah così possiamo unirci Far la fusione Ah no Ah c'ho male all'orecchio No no Questa no Buongiorno a tutti sono Barbara D'Urso Benvenuti a pomeriggio 5 Ma questa è la sigla di pomeriggio 5 È vero Ma cosa guardi Mi fai Cioè mi devi mettere la molletta No non è vero Non ho cantato Sì hai ballato Non è vero È bellissimo sto video Ah sì figo C'è tutta la cosa che Oh mio dio Sì anche a me fa male Non puoi Don't touch Shuffle Dove vai? Ok No vabbè Questo è Questo è cattivi Sono cattivissime feste Ahia Otro orecchio Dai questa posso Posso tenermi Neanche cantare posso Vabbè Secondo te Se no ti dico Canta balla challenge E 10 like Ma questa proprio Non la ballo Manco se mi paghi Ah minchia non riesco a girare il collo Che cazzo mi hai pensato La vena del Ma hai ballato Sto schierendo la voce Ahia dio Ma chi è sta qua E che ti pende Ma non puoi decidere Dove metterla Ma male cazzo No la persona non mi piace No in playback tanto non vale Cioè se tu balli così sì Il collo L'orecchio ormai ha preso sensibilità al mio È bellissima sta canzone Hai cantato Vengo dentro E così che si fa la parodia Ma donna mia No era Hai poi cantato Hai anche ballato Certo dovrei mettere 8 mollette Qua tu vuoi farti piercing Se vado a fare Fede Vai Dove vai Ma è che era Togliati un po' E' l'uso Ah no quello non è Fede C'è Marco No chi è quello Ah no è vero Scusate musica italiana E' un'altra Le prendo un'altra Aspetta aspetta It's a beautiful disaster È mica Insieme a Fede Sfigata Don't believe you Sfigata Ho cantato anche te Questa la metto in culo Sì Sì Sfigata la metto Sulla frofront Oh Guarda la mia guancia Dai mettimo Tanto sta canzone Non la balla nessuno È bella però Ormai appena canti Ti vedo le mollette Che Quindi ti sgamo subito Sta sorgendo Eh mi scrocchiavo il collo Ah Ah Vabbè che mi scrocchiavo il collo Oh oh smettila Non puoi Te ne metto 12 Te ne metto Ah che fa Ah che fa Adesso la ne metto Ma non sul naso Mi viene in mente Il ciccione Che va Ah quel muratore No lo stavo cantando Stavo imitando il muratore Stai cantando Ma però ne vuoi tante Te le mollette Happy non mi piace Mi fa cagare No No non è giusto Di bacino Non si vede Stai ballando Perché c'è una molletta qua Eh non ho voluta più stare sulla mia faccia Nooo Io non la cantavo mai Anche perché non me la ricordavo Eh non me la ricordo Allora È diventata la sfida Metti la molletta in faccia L'alice Io la conosco questa qua L'ho vista su youtube Bravissima Eh viene a cena da me Ogni tanto Eh no È piccola È pedofilia Ma che pedofilia Non mi chiamo al giro Ah questa Non sapeva Non sapeva Non sapeva Ma secondo me ha perso E' una challenge Ma anche se è tutta bozza Oh è finito Ma cos'è sta canzone Ah ma è nel collo tantissimo Non è che mi hai preso la giugolare No che non è molto morrendo Tipo Eh tira giù il finestrino È finito Così Senza avvisarci Adesso vi era la parte più bella Dovrò togliere le mollette Senta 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 Lo reggi poco il dolore Qua ormai te la sei persa Quello ormai L'orecchio non lo sento più No aspettate Ah Almeno il collo Aiuto Allora vorrei voler vedere Qua Qua Non so se si vede Quanto la luce La tortura È una tortura giapponese Qua Una tortura giapponese Perché i giapponesi Guardate guarda Lo utilizzano tutti i giorni No dov'è che mi hanno No ma a me non si vede dai Questo video è stato costruttivo Questo video è stato costruttivo Produttivo E amplificativo Per quanto riguarda il mio dolore Perché il mio dolore si è amplificato 300 volte Maggiormente rispetto al resto Delle altre volte In cui ho mai provato dolore I can't see the others Però i miei cinquantone sono Commentate se i miei cinquanta Anche io cinquanta Finti del monopoli Quello però I monopoli Quello per giganti Perché è un cinquantone bello grande Commentate se il mio è meglio Dei soldi veri Perché il mio cinquantone È decisamente meglio Di tutto il resto È il segno delle mie stigme Che si iniziano a vedere adesso Comunque Questa challenge l'ho voluta fare Per divertirmi Per perdere Per farmi male Per fargli male E non commentate Non iscrivetevi E ci vediamo È la teoria inversa Quella della convinzione inversa Non iscrivetevi a questo canale di merda E ci vediamo Nel prossimo Video tortura